It's a great memory when we were young, agay-ayam iti ubba. One of the best nga games tayo idi kaubing tayo is we go to the mountains, urnongan tayo dagiti pine needles, dagiti bulibol, and we play ti ubba and kinutanan, and sometimes we have our competition, aglilinumba nga pinapaspasan, nga adda ti bagkat-bagkat tayo. And we will never forget those childhood memories nga for our children tatta, inggana da lang gadgets. I also remember the time when my grandmother would try to make me sleep. Saganana piman di ulesna. Ngem kunana, "Mayka toy, ta sakuangta." "Ay, haan," kunana, "mayka ta ubbata. Ta paturogak sika." And I will never forget those beautiful, memorable memories that I had with my grandmother. I also remember those times when haanko no kaya nga magna, nga adayo ti pagmagnaan. And I said to my father, "Dad, ubbaanak man, haankon kaya." Those were the best memories that I ever had. To stay ti likudanda, to enjoy the strength that they have, to enjoy their care nga paturogandaka, and the wonderful time nga maka-rest ka idiay likuda, and after didiay, babanak ti grandma, pan manen agay-ayam. Oh, what a memorable time that we all have. Kadakayo nga nakapadas didiay nga tiempo dagiti lololayo. It was one of the best. And concerning daytoy ub-ubba nga daytoy nga banag, there's one thing iti ub-ubba nga the Bible is against, nga haantayo koma nga ipalubos nga mangyari. That is, when God's children would come to point iti panagbiagda. When God's children would come to point iti panagbiagda, and they will run away from the Lord. They will run away from God's help and God's shelter. They will run away from God's concern. And they rather prefer being cradled in the hands and on the back of the devil. It is a terrifying situation and scenario and scene nga makita tayo that a Christian being saved by God, nga insalakan ni Apo Dios iti paraburna, and he is there in the hands of the devil, enjoying the pleasure of being cradled in the hands of the devil, or probably on the back of the devil, resting and enjoying the pleasure that the devil is giving him. My brother, it's time to wake up. It's time to think about this matter. Ano kitkitaantayo nagadu dagiti Kristiano ken dagiti kakabsattayo nga kastoy ti napasamak. We saw a lot of Christians, probably ti umuna dagiti churches tayo where we can see a lot of them ket faithful ti umuna, but later on, they're no more there. And when we try to tell them, "You come back, you come back," and they says, "Haanen." They would rather be cradled in the peaceful cradling arms and pleasure idiay likud nga bakbaklayen iti demonio isuda. The Bible says iti James 4:7, haan koma nga mabalin, haantayo nga ipalubos ti kasdiay. The Bible says, James 4:7, "Submit yourself therefore to God, resist the devil, and he will flee from you." Kadatayo nga anak iti Dios, we are not to entertain daytoy nga offer iti demonio. When the devil is offering you iti basol and a pleasurable nga basol, we are to resist iti offer iti demonio. We fully understand nga no when it comes iti panang-offer iti demonio, nagmamayat iti offer na. Nagpipintas ti offer na. Pleasurable nga awan ti maibagam piman. Ngem dakkel ti sukatna iti sangoanan ti Dios. The Bible says, "Resist, stand against the devil, withstand, oppose the devil. Don't you give in." Don't you ever, ever allow the devil nga mangsulisog kaniam and to put you in the securing and cradling arms nga i-offer na, and being cradled slowly by slowly iti ima iti demonio. Because ti sukatna diay ti demonio ket ibellengdaka no nakaturogka iti Apo. Oh, my friends. Adu kadi ti ibagbaga ti demonio nga mangdadadael ti panunotmo tatta? Ibagbagana kadi iti panunotmo awan serserbim? Awan am-ammom? Nengneng ken tabbelka. Panangkitam kadi iti biagmo tattan ket awanen ti serserbim? Ta nagbasolka ken ni Apo Dios. Immaddawka ti sangoanan ni Apo Dios. The Bible says, "Resist the devil. Don't you believe the devil's lie." No sibibiagka pay laeng, there's still a hope for restoration. And there's still a way. And God is offering iti grace ken mercy na, ti acceptance and forgiveness na manen kaniam. The only thing that you need to do is submit yourself, therefore, to God. And don't you ever, ever give in iti sulisog ken awis iti demonio nga iyay-ayamdaka ti imana, iyay-ayamdaka iti likudna nga ub-ubbaendaka. Because that is what the devil likes to do. He doesn't like you nga agkuti-kuti. All that he likes is to make you sleep in the faith nga awanen ti ar-aramidem ti sangoanan iti Dios. All that the devil likes, ket addaka diay likudanna, ket awan ti ar-aramidem kaniana, and you are enjoying the pleasure of having no problem. Nga mayat gayam ta adayo met ti sangoanan ti Dios. Because the devil don't tolerate Christians who always talk, who are always active doing the service of the Lord, and who are always on the stand to do what is right. Oh, my friend, don't you ever, ever be cradled. And don't you ever, ever dare try to be cradled and agpapaubba iti demonio. You move on, my friend. You keep on submitting yourself to God. Resist the devil. Don't you give in to all iti awisna. Fight! Cling to the Word of God. Pray. Talk to a very reliable Christian friend. And beg for God's mercy and grace as you face the devil nga mangpadpadas, nga mangaw-awis kaniam, nga in-indayondaka ti imana, ken ub-ubbaendaka ti likudna. Don't you give in. God bless.